Kauno padahng kitail soutik rahn. I men pil pwurehngte kalipwalipwa dahme kitail lesen me kitail ehukipene rahn teio. Kilang, mehkot ieu me ke rong pak ehu, ke anahne pwurehng rong, pwurehng rong, pwurehng rong. Irail semen kan dene ma ke pahn rong pak isuh, ahpw pwehki mahsen en Koht, kamehlele me Ngehn en Koht, ke pahn rong pak riau de siluh mwahu. Ke rongorong, medmedidei, pwehki Ngehn en Koht. Sansal mwahu nan kaweid en wihk nekiero, nan Senesis irelaud 15, iretikitik 9 lel 18, I pekihda rehmwail, kumwail en pwurala nan amwail pwuhk, kumwail wadek, I kamehlele kumwail wadek wasao, kumwail wehwehki dahme wasao mahsanih, inou de keriaun mwekid me Koht wiahiong Apraam. Keieu e malipeiesang nan ah wasahn kousoan, ire keriau e wiahda inou ieu, inou en nta, me Apraam oh Kauno Koht ketin wiahda. Met e kasalehiong kitail ni ansou me kitail aramas mihmi nan dihp, I pahn pwurehng rong mwahnakapw riemen mwohwot, kesempwal ken wehwehki oh kilang mwahu, Marik, emen, June. I kasalehiong kumwail kilel wet, wihk nekiero, e kesempwal kumwail en pwurehng kilang. Kohdo mwohwot, pwehn kak sansal. Kauno Koht mihmi wasa me sarawi, mihmi wasa me lamwin, mihmi wasa me ileila, mihmi wasa me mwahu, mihmi wasa me sohte dihp ieu mihmi ie, iei nanleng, Kauno Koht. Pwehki Kauno Koht ah poakohng kitail aramas, ih Apraam wiahda inou ieu. Apraam, Kauno Koht mahsanihong Apraam en wahdohng mahn kei me kitail wehwehki, oh pwalangpeseng mahn ko, kasohpeipene, me wehwehki nta keredi, ntahn mahn ko keredi. Eri, kumwail tamataman mwahu me I kaweidkin kumwail me Kauno Koht sohte pwarodo lel wasa rotorotala. Pwehki e sohte mengeiong Koht inou me pahn wiahiong Apraam. Eri ni ansou me dahlo pwarodo, dahlo mwekimwekid kohdo paliet. Mwekimwekid kohdo paliet, oh uhd kesihnenda nan dewen Apraam. Apraam weliepen kitail aramas ni ansou me kitail pwupwidiong nan dihp, kitail mihla nan wasa me mehla, kitail mihla nan keria, kitail mihla nan dihp, kitail mihla nan mehla, kitail mihla nan soumwahu, kitail mihla nan soahng koaros me sakanakan. Ih wasa me kitail aramas mie. Ahpw Koht, pwehki ah poakohng kitail, e aluhdo kesihnenda paliet. Apraam uhd kohla kesihnenda wasa me Koht ketiket ie. Kilel wet inenen kesempwal komwi en wehwehki. I kamehlele ma ke kohla pwurala ko wadek wasao ke pahn wehwehki alu me Koht oh Apraam wiawi. Koht aluhla nan dewen Apraam, Apraam uhd aluhla nan dewen Koht. Ih keieun kilel me kesikesihnenda pahn. Ih keieun kilel me poahsoanehda dahme Sises Krais ketido wia sampah wet. Ih keieun kilel met. Keriaun kilel me sansalohng kitail nan Senesis 22 iretikitik 6. I pil pekihda rehmwail, kumwail en kohla wadek Senesis 22 iretikitik 6. Keriaun kilel, ni ansou me Koht pekihda rehn Apraam en meirongkihong nah pwutak Aisek. Oh ni ansou me Apraam sohte kak meirongkihong Aisek, oh ni ansou me meirongkihong Aisek, keriaun kilel me sansal wasaht, Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht kaula, Koht kaukihla pein mware. Dene I kaukihla pein mware. I kaukihla pein mware. I kaukihla pein mware. Eri mwekid riau wet me poahsoanehda Sises Krais ah ketido sampah wet pwehn kapwaiada inou me Sahmo ketin wiadahr. Alu me ih Apraam wiawi, oh kaula me ih Apraam kaukihong Apraam. Ih kahrepen Sises Krais mahsanihong Piter, ni ansou me Piter usada nah kedlahso pelekin salengen sounpeio. A Sises mahsanihong Piter, Piter, kapwurehdi noumw kedlahs nan dewe. Ke lemeleme me I sohte kak ruwes pak ehu, tohnleng kan pahn kohdo peikin ie? A pwehki mwekid riau wet Sises sohte ruwes. E sohte ruwes e kadaropa. Ire keriau Sises pil pein mahsanih, mie ahi manaman en pwilikihdi ahi mour, oh mie ahi manaman en ale ahi mour. Ahpw e sohte ale ah mour, e ketin mweidala ah mour, pwehki mwekid riau wet me Sahmo ketin wiahiong kitail aramas. Ma kumwail pahn tamataman, mie mwahnakapw men adaneki Jepta nan Kadehde Mering. Jepta, ni ansou me e kolahn mahwen, e kolahn mahwen, e diarada me pwihn me re pahn mahweniong kan inenen tohto. Eri sawas, oh ih pil wiahiong Koht inou ieu. Eri iet inowo. Dene, Maing Koht, ma komw pahn sewese ie pwe I en powehdi nan mahwen wet, Ahpw ni ansou me I pahn pwurala nan imweio, dahme pahn tepin pweriesang nan imweio, I pahn wiahkihla meirong isihs ong komwi. Eri ni ansou me Koht sewese tepda mahwen oh powehdi imwintihti koaros, ni ansou me pwurala nan imwe, dene nah Iehros serepein emen me keieu kesempwalki, dene ih serepeino me tepin pwerieido sang nan imwo. Ni ansou me serepeino pwerieido, mohngiong en ohlo ohla, dene nei serepein, dahme ke wiahiong ie me ke kawehkihlahr mohngiong ie? Wehwehki kesempwal en inou me Sahmo wiahiong Kauno. Serepeino ni ansou me alehdi pakairo, dahme serepeino nda? I pahn, ke dehr kauwehla inou wet. Ahpw mweidohng ie I pahn kohla mwemweit pohn nahna nan erein sounpwong kei, pwe I en kak komwurumwurong iengei kan, oh I pahn pwurodo oh kemeiehla wiahkihla mehn meirong isihs. Eri serepeino kohla wiahda mwekid wet oh pwurodo, Sahmo kemehla ih wiahkihla mehn meirong. Ih kilel wet, kilel me serepeino tepda wia, e pil wiahda kilel me Sises Krais ketido wia ni sampah wet. Pwehki mwekid riau wet. Keieu, kasinenda nan dewen Apraam, Apraam kohla kasinenda nan dewen Koht, ire keriau Koht kaukihla ni pein mware. Pein ih mahsanih kitail en dehr kaula, pein ih ketin kaula. Dene I kaukihla ni pein mware me uhdahn I pahn kapaiukada oh kadaudokomw kan koaros. I men ansou koaros me I kin koasoia kadaudok, ke pahn anahne wehwehki me komwi emen kadaudok en Apraam. Ma Sises Krais mie rehmw, komwi emen kadaudok en Apraam. Amen. Nda ngehi emen kadaudok en Apraam. Pikir nan mwaramwar men. Ngehi emen kadaudok en Apraam. Ei, Koht kaukihla me e pahn kapai komwihda. Koht kaukihla me e pahn kapai komwihda. Eri, ire riau wet inenen kesempwal. Kalahngan ma kak kati. Ipru irelaud 6, iretikitik 13 lel 20. Ipru pil pwurehng kapwurehiong dene Koht kaukihla ni pein mware. Ipru 8, iretikitik 10 lel 12, Koht pil inoukihong kitail me dene e pahn pwil sapwellime kosonned nan mohngiong kitail. Ih poahsoan en inou. E pahn kapai kitailda, e pahn pwil sapwellime kosonned nan mohngiong kitail. I men ekis pil pwurehng doula oh sair soahng kei me I sohte sair wihk nekiero. Kasarawi wet de kasarawien inou me Koht oh Apraam ketin wia. Mie soangen mwekid tohto me wiawi. Ahpw mehkei te me I pwukadahsang pwe I en sewese kitail. Keieu, ira kaweliali ara tehtehn mahwen, pelt, ih me ira kaweliali. Koht ale ah pelt, ih kihong Apraam, Apraam ale ah ih kihong Koht. Ahn Apraamo adaneki keria, ahn Apraamo adaneki dihp, ahn Apraamo sohte wiahda mehkot. Ahpw Koht, dahme Koht ketikihong Apraam nan Episos irelaud 6, iretikitik 10 lel 18. Kamehlele me kitail koaros kin wadek wasao, I sohte pahn wadek. Ahpw Pwuhk Sarawi mahsanih kumwail pwuriong sapwellimen Koht tehtehn mahwen. Kumwail pwuriong nan sapwellimen Koht tehtehn mahwen. Ia wehwehn met? Sapwellimen Koht tehtehn mahwen. Nda sapwellimen Koht. Amen. Kaidehkin ahmw, kaidehkin ahi, kaidehkin nan government en FSM de Amerika. Dahme Koht songosong en kaweidkin kitail, ahmw imwintihti wialahr ahi imwintihti. Ahi kehl mihla rehmw, ahi mour mihla rehmw, I pahn doarehkin uhk ahi mour. Ih wehwe. Kumwail kan me kin, kumwail wehwehki neitail seri kan me kin kohla iang sampah en Amerika, re kin pwurehng uniform en sampah en Amerika, wehwehki re mihla pahn apwalipen wehin Amerika, wehin Amerika me kin doare irail nan soahng teikan koaros me re kin lelohng. Government en Amerika, government, pelien sampah irail me kin apwahpwalih irail pwehki uniform me re likauidahr. Kitail pahn anahne tamataman mwahu me kaidehkin atail tehteh met, sapwellimen Koht tehtehn mahwen. Met me Koht songosong en men kaweidkin kitail me e pahn peikin kitail, e pahn doarehkin kitail ah mour. Ire keriau, ira kaweliali ara likou. Aiseia 61, iretikitik 10, I pahn wadekohng kitail wasa. Aiseia 61, iretikitik 10. Kumwail wehwehki ia atail likou ni ansou me kitail, Pwuhk Sarawi mahsanih dihp tepdohng, ahpw tiala mehla, mehla lelohng aramas koaros, pwe aramas koaros dipan oh aramas koaros rialahr. Ih atail likou me kitail likauih. A ih me Koht ketikihsang likou. Duwehte dahme I kaweidkin kumwail rahn teio, ni ansou me Koht lel nan mwetuwelo, e ketikihsang Ihp Adam tohn tuhkeo, ih kihong ira likou kilin men. E wia kilel sansal en dahme wiawi wasaht. Aiseia irelaud 61, iretikitik 10. Serusalem, Serusalem kin ngisingis oh pereperen, soahng kan me Kauno ketin wiahiong uhkehr, kaidehkin pein ih ahpw Koht me ketin wiahiong. E rasehng lih kamwohd emen me kapwatkidahr eh likoun kopwopwoud. E rasehng lih kamwohd emen me kapwatkidahr eh likoun kopwopwoud. Koht ketin kalinganahkihlahr Serusalem lingan en komour oh roson en powehdi. Serusalem, nda Serusalem. Kitail me wia Serusalem kapw. Ma Sises mier nan omw mohngiong, Serusalem iei tehnpesen Koht, Keieun Korint 3:16, dene ia duwe, kumwail ese duwen amwail wialahr tehnpesen Koht, oh duwen Ngehn en Koht ah kin ketiket loalamwail, kitail me wia Serusalem kapw en rahnwet. Eri Serusalem kapw en rahnwet likoukidahr sapwellimen Koht likou, robe of righteousness. Ire kesiluh, Kauno Koht ketikihong kitail ahd kapw. Ahd kapw pil kohdohng kitailehr. Iei mwaren Kaun Sises Krais. Pwuhk Sarawi mahsanih nan Wiewia irelaud 4:12, ma I sohte pahn sapwungala. 4:12 dene sohte ehu mwar me pakadardohng kitail ni sampah wet pwe kitail en komourkihla likin mwaren Kaun Sises Krais. E pwung mwo 4:12? Eh? E pwung. Dene sohte ehu mwar me pakadardohng kitail. Koht ale mwar kesempwal wet, kitail kasukuhlki rahn riau en kesempwal en mwar wet. Mwar wet Koht sohte mweidohng irail en wehwehki ni ansou me Moses kalelapak, ia mwaromwi? A Koht mahsanih, ngehi iei ngehi. Pwehki e wiawi ansou, ni ansou me lel time me konehng, a Koht ritingada tohnleng men wa mwar wet sang nanleng wahdihdo kihong Joseph, dene ke pahn kihong adan serien Sises. Eri mwar wet me pakadardohng kitail pohn sampah wet pwe kitail en kak tehtehkihda mwaren Kaun Sises Krais. Aiseia 49, iretikitik 15. A kitail, ia wasa atail uhd mihla ie? Adatail me adaneki dihp keria mehla. Kauno eri sapeng mahsanih. Aiseia 49:15. Kauno eri ketin sapeng mahsanih, kakete lih emen en manokehla uhdahn nah seri pwelel, oh sohte poakepoake wahnedi? Mehnda ma nohno men kak manokehla nah seri, ahpw ngehi I sohte pahn manokehukala. Serusalem, I sohte kak manokehukala. I ntingihdier mwaromwi nan pai kat. Pil pwurehng kapwurehiong Serusalem. Nda ngehi me Serusalem kapw. Amen. Koht mahsanih me e sohte kak manokehukala, oh I ntingihdier adomw nan pai kat. Kilang, ni ansou me Sises Krais iasada sang mehla, Modi ohla kan koaros, ohla riau te me mie, ehu nan limau oh ehu ni pangapangau. Nan limau iei mwaromwi me I ntingdi nan limau. Pwe ni ansou koaros me Koht Sises kin mahsanih nan limau, a kin mahsanihada mwaromwi en, e kin taman komwida. Ihte inou me Depit, dan sewese Depit, ni ansou me Saul songosong en men kemehla Depit. Ni ansou me Depit mwohdala nan tehnpas en nanmwarki, a e kilangada lipwen ohlao nan limau, a e tamanda inou me wiahiong Sonathan. Ih kahrepen ah kadekohng kadaudok en Sonathan mwahnakapw men iei Mepiboset. Eri, I men komwi mwahngih me Kauno Koht poakohng komwi oh Kauno Koht kilelehdier mwaromwi nan limau. Ih atail lesson en wihk nekiero met, oh I pahn doulahng nan dahme I kaunopada rahnwet, oh I pahn koahiek ekis ma mie iren keinemwe. Kumwail de pahn suwedki peidek, eh? Kumwail de pahn suwedki peidek. I kin perenki aramas me kin peidek. Kaidehk I kak sapeng koaros ah, ia, okay. Tohn ministry pil kak iang sawas. E mwuhr sansal, iei kapakap me Koht en kak deposit revelation wet rehmw, de kihong komw kaudiahl. Kilang, ni mehlel, rong mwahu men. Aramas tohto sansarawihong Koht, ahpw re sohte wehwehki ihs Koht. Ei, met mehlel. Aramas tohto. Aramas tohto lellelohng kahpwal me pein kitail aramas wiahda, me Sehdan pitih kitaildi kitail aramas wiahda, a kitail kin ale kahpwal pwukat kitail kin kopwopwongki Koht. Ih me kahrehda ia mwomwen atail kilang Koht, inenen weksang ihs Koht. Ia mwomwen atail kilang Koht, ia mwomwen atail medemedewe Koht, inenen weksang ihs Koht. Ni mehlel, ni duwen Pwuhk Sarawi ah kadehdehiong kitail, ma kitail pahn kohla nanleng tuhwong Koht, kitail pahn pwuriamweikihla. E rasehng pwopwoud ieu ma I pahn karasa, e rasehng pwopwoud ieu, tamataman mie pwopwoud ieu, sohte pahn ndahda ihs pwopwoud wet. Douluhl pwopwoud wet. Sohte sapwung nanpwungara. Ahpw aramas duwallong wiahda likamw oh kauwehla nanpwungara. Ohlo me mehlel, liho me mehlel. Ahpw pwehki likamw ieu pidelong nanpwungara, kahrehiong ara ehupene ahpw ohla. Ira pwurehng mwahula, ahpw wen ansou ieu ara ehupene inenen ohla. Pwehki likamw ieu me pidelong loale. Ih mwomwen nanpwungen kitail oh Koht. Imwintihtio pidelong, ih pitihkin kitail ihs Koht, pitihkin kitail mwomwen Koht, a mwekid suwed kan koaros kitail kopwopwonki Koht, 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 ahpw ni mehlel, percent 95 en dahme ke lelohng, imwintihtio me pitihkin uhk me Koht me kihong uhk. Kahrehda ia mwomwen atail kilang Koht inenen weksang ihs Koht. Weksang. Ihte kahrepen Sises Krais ah ketido sampah wet, irail pasirong ni lohpwuo. Pwe kaidehkin ih mwomwen me rehsang Koht, kaidehkin ih Koht me rehsang mwo. E weksang Koht me rehsang. Leledo rahnwet, atail kilang Koht pil weksang uhdahn Koht me kitail kin wie papah. E weksang. Kahrehda kesempwal ken rongorong, ken wie rongorong. Rongorong mahsen en Koht, sukusukuhlki mahsen en Koht. Pein Kauno mahsanih, kumwail kaido limwahi, a I pahn kaiwei limwahmwail. Ia wehwehn kaido limwahn Koht? Ken kaidehla wasa? Ia wehwehn kaido limwahn Koht? Kaido limwahn Koht, wehwehkihla mahsen en Koht, a Koht pahn karanih komwihla. Ih wehwehn kaido limwahn Koht. Kitail dohsang Koht, kitail sohte perenki Koht, kitail sohte men kohdo rehn Koht, pwehki Sehdan pitihkin kitail ihs Koht. Ahpw kaidehkin ih mwo. Kaidehkin ih mwo ih. Kilang ni ansou me rongen me, nan pahr 20 de rongen me imwin sampah pahn wiawi, aramas tohto masepwehkada. Tohto mehn Pohnpei. Ma I pahn sohte sapwungala, I sohte wehwehki ma mie mehn Pohnpei men me sohte kin iang sarawi wasa kis. Ma I kamehlele, uhdahn mehn Pohnpei koaros kin sarawi, eh? Re mie wasa me re iang. Ma re iang Catholic, re iang Protestant, re iang Mormon, mie mehn Pohnpei ko, mwein depweila, mwein emen de riemen me sohte douluhl kin wasa ieu me iang. Ma I kamehlele. Oh ia dahme kitail mahsankihda Koht menet? Pwehki atail Sehdan ah pitihkin kitail ihs Koht, inenen weksang uhdahn ihs Koht. Eri sapwellimen Koht mahsen pahn pwurehng kaweidkin ihs Koht me kitail papah, pwe kitail en kak wehwehkihla, kitail en kak perenkihla kohdo reh, kitail en kak dehr masak kohdo reh. Pwehki kaidehkin ih me ke medemedewe me pid ih. I kamehlele me mwein percent 99 en mehn Pohnpei, ia mwomwen arail kilang Koht, Koht en kalokolok, Koht en kamakam. Pwung, kalokoi kitail, kihre kitail nan eh. Percent mwein 99 en mehn Pohnpei, ia mwomwen arail kilang Koht, Koht sarawi, ngehi sohte war. Dohpeseng nanpwungen ngehi Koht. Ih mwomwen aramas arail kilang Koht. Ahpw kaidehn, e sapwung. E sapwung. Kilang, ihs me uhdahn kasalehda Koht ni unseko, iei sapwellime Iehros Sises Krais. Ih kahrepen ni ansou koaros me e kohla patohng aramas dipan ko, irail nda, oh, kaidehkin ih men. Kaidehkin ih Koht men. Sapwung lahpo. Kitail pasirong ni lohpwuo, kaidehkin ih lahpo men. Pak depe komw kin pasirong Krais ni lohpwuo sang nan omw madamadau? Pak depe? Pak depe ke solahr men sarawi pwehki ke pil pwurehng pasirong Krais ni lohpwuo, pwehki sang ni Sehdan ah pitih komwi? Pak depe ke lirapirapki kohdohng Kauno, sohte men kapakap pwehki Sehdan pitihkin uhk ihs Koht, oh pitihkin uhk ihs komwi? E duwehte dahme kohla wiahiong Ihp oh Adam nan mwetuwelo. Eri I men ndaiong uhk me kaidehkin ih Koht me ke medemedewe. Koht iei sapwellime mahseno. Nan Sohn irelaud 1, iretikitik 1, mahseno, I pahn wadekohng kitail pwe en sansal. Mahseno ketiket ie rehn Koht mwohn tepin kawa, pwe mahseno iei Koht. Iei me ketiket ie rehn Koht mwohn tepin kawa. Koht ketin kapikada mehkoaros mahseno, oh sohte mwahn mehkot mahseno sohte ketin kapikada. Iretikitik 14, mahsenehr wia aramasala oh ketiket rehtail, kitail kilangehr sapwellime lingan. Kaidehkin sapwellime kamasepwehk, sapwellime lingan, met ren kalahngan oh mehlel, sapwellime lingan iei Iehros en Koht, ale sang rehn Seme. I pahn rong wadek. Mahseno eri wia aramasalahr oh ketiketier rehtail, kitail kilangehr sapwellime lingan, nda lingan. Me diren kalahngan, nda diren kalahngan. Kapwurehiong nda diren kalahngan oh mehlel. Sapwellime lingan iei Iehros en Koht, ale sang rehn Seme. Ih me ale sang rehn Seme, ale sang lingano oh diren kalahngano. Ih me wahsang rehn Sahmo, wahdohng kitail, diren kalahngan. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail nan Keieun Sohn irelaud 4, kilang, soahng koarusie me Koht ketin wia, inou en ntao me ih Apraam wia, dahme kahrehda aluhla kesihnenda wasa me Apraam mihmi ie, dahme kahrehda e kaukihla pein mware, dahme kahrehda Sises Krais ketido sampah wet, dahme kahrehda e pwoula ni lohpwuo, dahme kahrehda e ketikihla pahn sampah ketidahdo, dahme kahrehda e ketidahla kadarkihdo Ngehn Sarawi. Soahng pwukat koarusie poahsoan ehute, se me kak ndahda ia poahsoano. Dahme kahrehda wia soahng pwukat? Limpoak. Nda limpoak. Ei, ih kahrepe. Pwe iei uwen Koht ah ketin loalloale sampah, me ketikihdohki sapwellime Iehroso, pwe mehmen me pwosonla ih en dehr salongala, ahpw en kak ahneki mour soutuk. Mehkoarusie e poahsoanki limpoak. Mehkoaros, tamataman mwahu. Mehkoaros poahsoanki uwen limpoak. Pwuhk Sarawi mahsanih nan Keieun Sohn irelaud 4, iretikitik 16, eri pein kitail ese oh kamehlele sapwellimen Koht limpoak ong kitail. Koht iei limpoak. Koht iei limpoak. Eri mehmen me kin momourki limpoak pil kin mihmi rehn Koht, oh Koht kin ketiket reh. Koht iei limpoak. Soahng koarusie me Koht ketin wiewia, e wiewia, e poahsoan pohn kaidehkin e lingeringer. Kaidehn, e sohte lingeringer. E limpoak. Kaidehkin e lingeringer. E sohte noahrok. E sohte songosong en men wiahiong soangen mehkot tohrohr. E limpoak ong komwi. Amen. I men ekis tepda sair ire ieu, mwein kitail pil pahn pil doulahng loale. Dahme kahrehda ire wet mwein pahn ekis, iei kapakap Koht en kak pil kaweidkin komwi kaudiahl. E kesempwal kitail en wehwehki ihs kitail, oh ia kahrepen atail mie pohn sampah wet. E kesempwal kitail en wehwehki ihs komwi, oh ia uhdahn kahrepen Koht ah wiahi komwida, komwi en ketido pohn sampah wet. Kilang, Koht, Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me Koht iei limpoak. Ieu nature en Koht me sansal mwahu me Pwuhk Sarawi kadehde limpoak. Koht iei limpoak. Ih limpoak mwo, Koht. Limpoak mehlel sohte pahn unsekla, ma sohte pahn mihmi ni mwekid. Limpoak mehlel. Limpoak mehlel kin sansalki mwekid. Ma ke nda me ke poakepoake aramas emen ahpw ke sohte sewese aramaso, omw limpoako sohte itar. Pwehki ke poakepoakehte aramaso, ahpw limpoako sohte kak waiukala pwe ken kak kohla sewese aramaso. Koht loalloale sampah, ih kahrepen ah ketikihdo sapwellime Iehros, Sises Krais. Pwehki Koht ah wia limpoak, oh pwehki limpoak me aude Koht, ih me kapkapel Koht, ih me wia glory en Koht, limpoak. A limpoak wet uhdahn anahne en kak kihong wasa ieu me pahn kak ale limpoak wet, ahng limpoak wet. Tohnleng kan me mihmi nanleng sohte kak ale limpoak wet. Kahrepe, re sohte kak ale limpoak wet, oh re sohte kak kapwurehla limpoak wet. Pwehki irail wiawihda, kapikipikda, programdier, pwe irail wia soun papah kei. A ih kahrepen Koht ah ketin kupwuradahr me pahn wiahda sahpw ehu, I kihongada sampah, ma kitail pahn doulahng mwurin met, kitail pahn diarada me kereniong soahng koaros, kaidehn kereniong soahng koaros me mie sampah, mie nanleng. Mie pillap, mie nahna, Mie dihp, mie soahng kan koarusie. Sampah. Koht wiahda kitail aramas, ni ansou me Koht wiahda mahn akan, tuhke kan, e kin mahsanihong, pwehn mahsanihong, ni ansou me Koht pahn wiahiong kitailda, e mahsanihong pein ih. Ih mapin kitail iei Kauno Koht. Koht ketin wiahiong kitailda aramas, kahrepe ehu, pwehki kitail en kak ehuong Koht. Kitail en kak fellowship ong Koht. Kitail en kak ahng limpoako oh kapwurelahng Koht limpoako. Ih kahrepen Koht ah wiahiong kitailda. Ni ansou me Koht wiahiong kitailda nan Senesis 1:26, keieun soahng me Koht ketikihong kitail iei manaman. Met kitail pahn wiahda aramas, kitail pahn wiahda aramas rasehng kitail, re pahn ahneki manaman en kakaun sampah. Re pahn ahneki manaman en kakaun. Senesis 2, iretikitik 15. Koht eri pil ketikihong aramas nan mwetuwel en Eden pwehn kin apwahpwalih oh sinsile. Kauno Koht eri ketikihong aramas nan mwetuwel en Eden pwehn kin apwahpwalih oh sinsile oh kakaun nanleng. Kakaun. Kilang. Karasepe sohs, sohs. Amen. Ansou me sohs pahn fellowship ong emen aramas me wia soun laid, ira pahn uhdahn dokpene. Pwehki ira koaros wehwehki, ira pahn koasoia ia mwomwen ara kohla laid, ira pahn koasoia ia mwomwen ara apihda mwahmw ko. A pahn ekis apwal ong sohs en fellowship ong emen aramas me soun wia computer, karasepe. Pwehki emen te pahn sohte wehwehki emen. Oh wehwehki dahme I songosong en koasoia. Ara language sohte pahn dokpene. Pwehki lahpo pahn sohte interested, sohte nohk perenki koasoipen laid, e sohte pahn nohk perenki koasoipen nansed, pwe e sohte kin nansed, sohs pahn ndahda wasao, e pil sohte wehwehki wasao. A pil pahn uhd ndahda kanengamah nan computer, sohs pil pahn sohte perenki pwe e pil sohte nohk wehwehki. Kahrehda Koht wiahda mehmen me duwehte ih, me dominate sampah, e dominate nanleng, ni ara pahn tuhpene fellowship, ira kak koasokoasoipene, wehwehpene nan level ehu, pwe ira koaros wiawihda ni mwomw ehu, ra soangen style ehu, oh ara pwukoa koaros soangete. Amen? Namwot sansal? Ih kahrepen Koht pwil kitail pohn sampah, pwe kitail en kak ehuong ih. Kitail en kak kakaun sampah, kitail en kak dominate sampah, dominate nanleng, ni ansou me kitail pahn fellowship ehupene, kitail mihmi pohn page ehu, kitail pwon wehwehki soahng kan koaros me kitail kak ehuongki Koht. Kamehlele ma pahn ekis kakehlwakihong ekei kitail. I pahn wadek Aiseia 41 iretikitik 8. Komw kamehlele me Pwuhk Sarawi sohte kin likamw? Komw kamehlele? Mehkoaros me kilikilang nan Pwuhk Sarawi e mehlel? Okay. A kowe Israel, ei ladu, kumwail nei aramas me I piladahr, kumwail kadaudok en kompoakepahi Apraam. Nda kompoakepahi Apraam. Ihs me nda mwo? Koht me mahsanih. Koht sarawi menet, Koht me kitail kin masamasako, e mahsanih kompoakepahi Apraam. Dene friend Apraam. Ei, ih me Pwuhk Sarawi mahsanih. Kompoakepahi Apraam. Oh wasa tohto nan Pwuhk Sarawi me Koht pein mahsanih me kompoakepahi Apraam. Apraam likiala Koht, oh Koht ketin wiahkihla Apraam kompoakepahi. Pil duwehte Moses. Moses kin kohdahla pohn nahnao, rahn 40, pwohng 40 sohte pwuredihdo, Ni ansou me e kin pwuredihdo sang pohn nahnao, dene pohn mese kin maramarain. Kumwail ese pwehkida? Ih Koht kin wia mahmahsen powe. Pwehki kitail aramas, kitail wiawihda, kitail wia soun ehupene, social being, en wai kin patohwan, social being. Ke pahn kelekelekele pohn ehu deke kohkelehpw, ke pahn sangatada. Ke pahn men koasoiongada aramas. Pwe ni mwomwen Koht ah wiahiong komwidau, ke pahn fellowship ong aramas. Ih kahrepen Koht wiahda peneinei. Mie ahmw pwoud, mie noumw seri, mie ahmw peneinei. Pwe kumwail en kak ehupene fellowship. Oh amwail fellowship pene, e kansenamwahu nan mohngiong pwe ih mwomwen omw wiawihda. Ih pil mwomwen Koht ah wiawihda. Koht sohte nsenamwahu kelekelehpw. Koht men fellowship ong aramas. E men ehuong kitail. E sohte kohdohn kamai kitail. E sohte kohdohn kadeik kitailla. E kohdohn kamour kitailla pwe kitail en kak pwurehng pwuralahng ni atail fellowship me kitail kin wia nin tapio. Kumwail tamataman mwahu, I kaweidkin kumwail nin tapio. E kaidehk nin tapio. Wihk riau nekiero, lih me diarek nan ah kamwahl, kumwail tamataman, eh? Liho diarek nan ah kamwahl. Ansou me liho irahdokdohng rehn Sises Krais, sohte ehu soahng me mihmi nan ah madamadau likin rahnwet I pahn melahr. Ih lahsen rahn me I pahn kilang marain rahnwet. Ahpw ni ansou me e lel rehn Sises Krais, lepelepen pwuriamwei liho wia. Ei, lepelepen pwuriamwei. Pwe e sohte kamehlele pak ehu me e pahn tuhwong dahme e tuhwong rahno. Ihs me e tuhwong? E tuhwong Sises, sapwellimen Koht Iehros. Ih me e tuhwong. E sohte kamehlele me ih mwomwen me e pahn tuhwong mwo. Pwehki e tikida, e ipwidi tikida, e wehwehki me soangen liho pwonkin koaskoasdi mese iang kadkadehde. Ni ansou me re poarokidi irahdokihdo, ihte me pil mi nan ah madamadau. Ih lahsen ahi pahn kilang marain rahnwet. Ahpw ni ansou me e lel rehn sapwellimen Koht Iehroso, ih me re madamadau me Sises pahn nda, kadehde lahpen pwe udahn samin. Kumwail ese dahme Sises mahsanih? Dene ngehi, I sohte pahn kadeik. I sohte pahn kadeik uhk. Uhdahn ke kohla ni mwomwo, ni popohl, ahpw iet me I men pekihda rehmw. Ke dehr pwurehng wiahda dihp. Ih me peki rehn liho. Ke dehr pwurehng wiahda dihp. Sapwellimen Koht me pein ih mahsanih, me I sohte kin kak pein koasokoasoia, mahmahsanih pein insenei ahpw soahng koaros me Sahmo mahsanih, ih me I mahsanih. Ih kupwuren Sahmo ong lih dipano, oh ih kupwuren Sahmo ong kitail koarusie. I sohte koasokoasoia, songosongen kihong kitail neitail license en kohla wiahda dihp. Ke dehr wiahda dihp, ih me Sises mahsanih. Ahpw dene I sohte pahn kadeik uhk. Kohkohwei ni popohl, ahpw ke dehr wiahda dihp. Dihp me sakanakan. Ihte kosonned me Koht kihong Ihp, Adam nan mwetuwelo. Kompoakepahi Apraam. Moses, Pwuhk Sarawi mahsanih me ni ansou me Moses kin doudahla pohn nahnao, e kin pwuredihdo pohn mese kin lingalingan. Pwuhk Sarawi kaweidkin kitail me Koht ih Moses kin face to face, ira kin koasokoasoia pohn nahnao. Ih uwen Koht ah poakohng kitail, ih uwen ah loalehla dahme kitail pahn lelohng. Pein Sises Krais mahsanih. Ia wasa me mahsanih? Sohn 15:13. Sohn 15, iretikitik 13. Iet me mahsanih. Sohte pahn kahdaneki, I solahr pahn kahdaneki kumwail ladu, pwehki ladu sohte kin ese dahme eh soumas kin wia, ahpw I pahn kahdaneki kumwail kompoakepahi, nda kompoakepahi. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail. Pwehki I padahkihong kumwailehr soahng koaros me I rongasang rehn Semei. Pein Sises Krais, kaidehkin kitail me kerki Koht, ih me kerkin kitail. Kompoakepahi. Kitail kan me mweidohng Krais en wiahla atail Kaun, atail Sounkomour. Met e mahmahsanihong sapwellime wahnpoaron. Dene kumwail wiahla kompoakepahi. Kompoakepahi. Iei ire ieu I songosong rapahki aht. Ihs me tamataman iren Pwuhk Sarawi me Sises mahsanih, sohte ehu limpoak lapalap me emen kak kasalehda likin en mweidala mour pwehki kompoakepahl. Ihs me kak kilangada iro? Mihmi nan Sohn. Sohn 14 de Okay, 13. 14, 15, 13. Iet limpoak me keieu laud me emen kak ahneki ong kompoakepahi kan, ma pahn tohnmeteikihla mour pwehki kompoakepahi. Sohn 14:13, I pahn pwurehng wadek. Iet limpoak me keieu laud, nda keieu laud. Keieu, kapwurehiong nda keieu laud. Kilang, ke anahne rongorong ape pwukat pwe Sehdan lokehdi atail madamadau, ei. Kitail anahne deliverance nan atail madamadau. Kitail anahne wekidala iang mwohn atail kilang Koht. Kaidehkin ih Koht me ke madamadauan me ke kilikilang. Kaidehn, e weksang, e weksang douluhl. Sises mahsanih, limpoak me keieu laud pohn limpoak koaros, iei aramas emen en meirongkihla mour pwehki kompoakepahi. Ihs me kasalehiong kitail limpoak keieu laud? Sises Krais. E meirongkihla mour pwehki kitail. Ih me kasalehiong kitail limpoak wet. So dene sohte ehu limpoak laud sang met. Ih me keieu laud. A ih me kasalehiong kitail. E sohte kihong kitail me keriau de kesiluh de kapahieu. E kihong kitail me keieu laud. Pwekida? Pwehki e poakohng komwi oh ngehi. Ih kahrepen ah kihong kitail limpoak wet. Sohte ehu limpoak me laud sang met me emen kak ahneki ong kompoakepahi, ma pahn tohnmeteikihla mour pwehki kompoakepahi. Sohp, nan pwuken Sohp, Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht pil suweiki kompoakepahi Sohp. Pwuhk Sarawi pil kaweidkin kitail me Koht pil, pein Koht me pil koasoia nan Wiewia me ohl emen ah mohngiongo duwehte ahi mohngiong. Ma song medewehla Koht sarawi menet, a pahn karasaiong ah mohngiongo duwehte ahn Depit ah mohngiong. Depit aramas mwersuwed men. Ma wehwehki, e mwahu, e wia nanmwarki kaidehn me mwahu. Ahpw soahng tohto e wiahda me pil dihp. E ntingihda silikawih ehu kihong Uraia en wahnpoaron, kihong irail ren kohla kemehla Uraia. Ih eden ohlo, Uraia. Pwehki e men pwoudkihda lih ahpw Patsipa. Mwekid sakanakan tohto Depit wia. Ahpw iet Koht sarawi menet, dene ahi mohngiongo duwehte ahn Depit mohngiongo. E karasa. Ei. Ia duwen ma Koht mahsanihong komwi, komw pahn, soh, kaidehk mwail, kaidehk mwail, pwihn pali. Kitail sahn, kitail sohte kamehlele ihs kitail. Kaidehkin kitail me wia kitailda. Kaidehkin insenem me kohkihdo pohn sampah. Sises mahsanih, kaidehkin kumwail me piliada, ngehi me pil kumwailda, ngehi me idih kumwailda. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanih. Seremaia 11. So, Seremaia 29. Ngehi te me mwahngih koasoandi kan ong kumwail, koasoandi en kapai kumwailda, ahpw kaidehkin kahpwalih kumwailla. Kilang dahme Kauno, kahrehda Kauno mahsanih kaidehkin kahpwalih kumwailla, pwe ih me teng nan atail madamadau, kahpwal, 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 kahpwal. Sehdan pitihkitaildi. Ih me Sehdan wia. Ih ehu lidip me Sehdan wia, pitipitihkin kitail ihs Koht me kitail wie papah. Koht uhdahn poakpoakehki kitail, men kitail en kohdo reh, Sehdan ahpw kohdo pil kilang uhdahn kowe ke sohte war, kilang kowe uhdahn ke dipan. Kilang kowe uhdahn ke pahn kapinga Koht ni saledek. Oh ale sapwellimen Koht kalahngan sang rehn Koht ong ahi mour. Pwe ih kupwuren Koht, I en ale kapaio oh ngehi kapwurelahng kalahngano. Ih kalahngano me pahn kohdahla tingada kapaio, kapaio udekdihdo, ngehi pil kapwuredalahng kalahngano. Ih worship mehlel met. Ih uhdahn kaudok mehlel met. Ngehi te me mwahngih koasoandi kan ong kumwail, koasoandi en kapai kumwailda, ahpw kaidehkin kahpwalih kumwailla. Koasoandi kan en ansou kohkohdo kan me kumwail kasikasik. Ansou kohkohdo. I kamehlele me present 95 en aramas mehn Pohnpei, ihte me kitail awiawih dahme kohkohdo, kahpwal. Imwin sampah, kamasepwehk, mahwen, ihte me kitail kasikasik, eh? A iet Pwuhk Sarawi mahsanih dene, ong kamwahu me kohkohdo. Kamwahu me kohkohdo, kaidehkin kahpwal. Ei. Ngehi te me mwahngih koasoandi kan ong kumwail, koasoandi en kapai kumwailda, ahpw kaidehkin kahpwalih kumwailda. Pwe Sehdan pitipitihkin kitail me kahpwal, kaidehn kahpwal, kapai. Koasoandi kan en ansou kohkohdo kan me kumwail kasikasik. Kumwail eri pahn likwerih ie, kumwail pahn kapakap ong ie, a I pahn karonge kumwail. Kumwail pahn rapahkin ie, oh kumwail pahn diar ie, oh kumwail pahn rapahkin ie sang nan kapehdamwail kan unsek. Ehu lesen kesempwal met. Rapahkin ie sang nan kapehdamwail kan unsek. I pahn ekis doula likin lesen en rahnwet. Kilang, ih kahrepen kapakap a sohte mengei. Ih kahrepen Koht a sohte kin sapeng ekei kapakap. Kaidehkin e sohte men sapeng. Ahpw kupwuren Koht kitail en rapahki. Dene kitail pahn rapahki sang loalatail unsek. Kilang, rapahki wet, uhdahn e sohte mengei kompoakepahi. Koasoia rapahki mengei, ahpw wia rapahki wet kaidehkin mwomwen. Uhdahn kaidehn mwomwen. Ohl, oh lih me kak rapahki Koht. Ira kelehpw me kak rapahki. Dene ke pahn rapahki sang nan mohngiong unsek. Ahpw kitail pahn diar. Kahrehda sapwellimen Koht limpoak pil anahne kawehwe pwe kitail en kak pil wehwehki ia mwomwen limpoak wet. Pwe limpoak wet sohte duwehte soahng me ale kanomw ice cream, ice cream, ice cream, ice cream, ice cream. Soh, mie wiepen limpoak wet. Ahpw limpoak wet me uhdahn mehlel, oh limpoak wet uhdahn me pwung. I men ekis share ong kumwail ahi testimony ieu, pahr depe samwalahr. I wia kapakap nan wihk netiero, Ngehn en Koht pil pwurehng katamanong ie me ahi rapahki Koht solahr nohk duwehte ni ahi kin rapahki rahn teio. Pwehki mwein ekis soukautihla nan ahi mour, kapingkihong Koht. I tamataman ehu rahn I rapahki Kauno. I kohdo ngehi kapakapki serepein men soumwahu eni. Ngehi kohdo kapakapki serepeino, kapakapki, kapakapki oh ngehi saut pedoisang rehn serepeino. Ngehi pwukada nei pwuhk sarawio, ngehi padahkohng pwe irail pokon wasao, ngehi kaweidkin irail, ndaiong irail ren kesehla soangen wini kan pwe mwahuer. Ngehi lihdohng irail kapakap en alehda Krais, ngehi mwesel kohkohla imweio. Ni ansou me I lel imweio, Ngehn en Koht sair ie I en pwurehng call-la wasao. Ni ansou me I call, I pwokte delepwohn ahi rong ngilen arail wie moromorong. Ngehi saut pil pwurehng pwurodo rehn serepein me I ahpwtehn ndaiong irail me mwahu, soahng koaros mwahu. Ansou uhdahn nan mohngiong I inenen toutoukihla, uhdahn nsensuwedkihla. Mwein nan dohn kuloak 10, kolahn 11, 10 mwein. Ansou me I call de duwau sang. I pwilte delepwohno, I alialuhkihla, rot rotorot kohkohdihla nan sapwato. I wiahda ahi koasoandi rahno, uhdahn I mehlelki sang nan mohngiong. I nda, Maing Koht, I sohte pahn meir, I sohte pahn mwenge, I sohte pahn nimpil. Ma I pahn mehla, mwahu I en mehla. Ahpw uhdahn komw pahn kasalehiong ie dahme wiawi. I rapahki Koht kan. Uhdahn I mihmi sang loale iet. I sohte douluhl pahn meir, I sohte pahn nimpil, I sohte pahn mwenge. Ma I mehla, I nda mwahu, ma I pil mehla, mwahu. I mwohndi ngehi tepda kapakap, uhdahn I sohte kak tamataman minit depe, uhdahn mwadang. I pahn sohte sapwungala, mwein pahn sohte lel minit 20, mwein minit 10 samwa. Mehkot ieu likwerdohng nan salengomw. Kohla ngehi, I tohto wasao, ngehi uhda samwalahro. Kilang, kitail papah Koht momour. Ke dehr medemedewe me Koht mehla, e momour. Oh mihmi limwahmw, e mahmahsanihong komwi rahn koaros, a komw me sohte kamehlele. Dene dahme ke ritingidi sampah, ritidi nanleng. Dahme ke ritingada, ritida. Ma ke sohte kamehlele me Koht kin mahsanihong komwi, e sohte mahmahsanihong komwi. Ei. Ni ansou me I kohla wendi meir, I memeir, pehn aramas ieu kol doaropwe ehu nda me pwil pohn mese ieu. Nan ahi ouraman. I kilang doaropwe ehu e nting, no problem, I ntingin wai. Edi ngehi lelohng soahng nan ahi momour. Ni ansou me I pirida ni menseng en rahno, e karahiong duwehte kasdo ieu me I kilangehr oh nek, I ahpw pwurehng kilang. I wehwehki soahng koaros me pahn wiawi sang ni mensengo lel ni soutik. Mehkoaros I wehwehki. Diren aramas I share ong testimony wet. I wehwehki soahng koaros. Kilang, I rapahki Koht en, dene ke pahn rapahki ie sang loale, uhdahn I pahn sapeng, ke pahn diar ie. Ni ansou me se mwesel sang ni imweio, I ahpw nei sehlo, pwe I ese ihs me pahn call nei sehlo. Se kiht kohdahdo Daini, ansouo se kin mihmi Daini, wasa me black sand mwankilahro, kiht kohdo kamwakel, I pil ese ihs me I pahn tuhwong, I ese soahng koarusie. Ni ansou me se kohla rehn peneinei ieu, I pil ese me barbecue pahn wiawi, I pil ese dahme re pahn barbecue ie. Soahng koaros I wehwehki. Kauno kasalehiong ie. Ei, e kak wiawi soahng. Iei kapakap komwi en kamehlele. Sohte kak likamw. Koht momour, e sohte mehla. E duduwehte aio, rahnwet oh kohkohlahte. Ihte atail kilang me wekila. Ni ansou me se mwomwohn nek ni soutik tepda mwein pahn kuloak 4 samwa. I esehr me nei sehlo re ring, ngehi ong nei sehlo. I ongte I esehr ihs me kohlo, ih me peneineio. Pwehki ngehn sauto kin kohdohng irail ni soutik. Oh ni menseng a kin serepeino kin mwahula, ni soutik a kin pokon pene. Rahn kaunope soangen kohdohte ni pwongo lel ni rahno sohte kohkohla, koadokoadoke irail. Rahno pwon. Irail call ie seli, call ie seli. Iang nei cell number. Irail call off nei cell. Ahpw re mih sehse ia wasa I mihmi. Eri ngehi tangatang e kohdo wasa me se pahn kohla kapakap. Ese me se lel mwo ngehi, Lina ro. Ira mwohd nan sidohsao, Lina idek ma pahn iang nda soh ma mwomwohd. Ansou me I pwaralahng ni imwo, udahn I pwuriamwei, I pwe I kilangadahr soahng koaros nan imwo. I kilangehr kilel koaros, I kilangehr likou, en aramas likou. Oh udahn I wehwehki dah I pahn kohla en wia, Kauno kasalehiong soahng koaros. I kohla re pokopokon, mwein serepein, mwein walimen de duwemen ididang ne, ahpw tangko ididang pwe I sohte kilangki mesei, dene e kin pwokpwokda sang nan simento, duwen me re idang. E kin pwokpwokda, a re kin idangedi. Ansou me I kohkohlahng ni imwo, serepeino duwehte e mehla. Eri ngehi lelte ni imwo, ngehi ndahng serepeino, pwihno, I nda, mwaipdoi sang nan imwo. Irail mwomwen kahng. Pwe re perki, pwe re depidoi a serepeino tang. I nda, mwaipdoi, mwaipdoi. Irail pwonpidoi ahpw re mih ni imwo wenihmw riau. Irail mih nan wenihmwo, re ahpw kilang wen. Ahn serepeino pahpa pil iang mwomwohd mwo, ihte tohrohrla nan wenihmwo. Eri, inenen mengei, tepin ahi kohla kapakapkio, I pil wering seli ngehn sauto. Mwurin mwo I kohla sohte douluhl katail mwo. Ihte me wia I pekidihong nan salongen serepeino. Ngehi wia dahme Kauno Koht kasalehiong ie en wia. Ni ansou me I amen, pilen mesen serepeino pak kereker. Ansou me I pedoido samwa, a pahpa kohdo pak mahk rehi. Sauto pwurkihda, I nda I wehwehki mwahu, soahng koaros mwahu. Met e nekier. Ngehi kohkohla ni mweio. Ansou saik sarawi kin wiawi met. Manda rahn sarawi, se tangatanga pohlahng a silel pahnasang ngehi call. Call la wasao dene, serepeino meirlahr pwong saik pirida lel met. Pwe ia duwen wihk ehu samwa, ngehn sauto wie koadokoadoahk. Ene meirla pwong saik pirida lel met. Met serepeino mihmier nan Amerika. Soumwahu kahrehiong ah solahr sukuhl, e kin sukuhl Pix. Kahrehiong ah solahr sukuhl, oh kahrehiong kahpwal laud, ahpw kalahngan en Koht. Koht wia kitail aramas pwe kitail en kak ahng sapwellime limpoak, ih kahrepen Koht kihong kitail mehn pilipil. Nan sapwellimen Koht kapikipik kan, ih kitail aramas kelehpw me kak ahng limpoak en Koht oh kapwurehla limpoak en Koht. Tohnleng kan sohte arail mehn pilipil. Kiskendihdo sang nanleng. Pwehki kaidehkin ih wasa me re wiawihda pwe ren mihmi ie. Melkahka 150, iretikitik 5, ih kahrepen Pwuhk Sarawi mahsanih, aramas koaros me ahneki esingek en mour en kapinga Koht. Pwe ih me kitail wiawihkihda, kitail en kapinga Koht. Kitail en kihong Koht kaping. Ahpw udahn e kesempwal dake wet, eh? Pwehki kaping sohte kin pwurpwurur mwahl. Kilang, ih kahrepen atail kaping a kin ngilek. Kapinga Koht, kapinga Koht, kapinga Koht. A ma kalahngan en Koht lel komwi, e sohte pahn wia koasoandi ieu, e sohte pahn wia idihd ieu, e sohte pahn wia mwohmw ieu. A pahn uhdahn pwoakoail sang loale. Kaping. Mwohn aramas de ke pil kelekelehpw de ke pil mihmi ekis wasa sohte lipilipil, a pahn pwoakoail sang loale. Ma uhdahn ke kehn kalahngan en Koht. Pwehki dahme Koht pahn ketikihong komwi kalahngano, a komw pahn ale kalahngano, kapwurelahng Koht ni kaping. Pwehn pil pwurehng kapwuredohng komwi pil ehu kalahngan. Eri mwomwen cycle mwo. Duwehte keteu, dene mweredi sang nanleng, ketipin kapwurehdahla, sihpw pil pwurehng kapwurpwurdihdo. E sohte pahn pwuradahla mweredido pwel matak. Soh, e kamwakeldahr pwurehng kapwurpwurdihdo. Eri cycle me Koht ketikihdohng kitail. Kahrehda, uhdahn e kesempwal kaping wet en pwilda sang loalomw. Aramas de sohte aramas, iang palien lamalam de sohte iang palien lamalam, pwukoa de sohte pwukoa, ke pereperen, ke kapakap Koht, wasa sohte lipilipil, pwe ke kehn kalahngan en Koht ong omw mour. Pwe kehn me mie soahng laud Koht iang ahmw mour. Ih kahrepen kaping wet. Amen. Nan Rom irelaud 8, iretikitik 11. Rom irelaud 8, iretikitik 11. Me mahsanih, ma Ngehn en Koht me ketin kaiasada Krais sang mehla kin ketiket loalamwail, eri ih me ketin kaiasada Krais sang mehla pil pahn komourada paliwaramwail kan me kak mehla. Ngehno me kin ketiket loalamwail, iei Ngehno me kin ketiket loalamwail. I pahn pwurehng wadek. Ma Ngehn en Koht me ketin kaiasada Krais sang mehla kin ketiket loalamwail. Kilang wasaht, dahme songosong en kasalehiong kitail? Ngehn me Koht ketikihong loalen Kraiso, ihte Ngehno me ketikihong loalomw. E sohte ale ngehn, I pahn ale ma ngehn me kis tikitik ngehi kihong aramas ko, irail aramas kan. Dene Ngehn Krais, ni amwail pahn, kitail pahn mehla, dene e pil pahn kaiasada sang mehla. Same Spirit. Ihte Ngehn me mihmi rehn Kraiso, ihte Ngehno me Koht ketikihong komwi. Pwe udahn Koht men kitail en fellowship, kitail en share pene soahng koarusie, ni ehute, soahng ehute. E sohte ong kitail kisin ngehn tikitik kis pwe kitail dipan, soh. Kaidehkin ih mwomwen Koht ah kilang kitail. E kilang kitail pwe kitail wiawihda ni mwomwen ih, rasehng ih, e kilikilang emen ih rehmw. Ih mwomwen Koht ah mahsanihong komwi. E mahsanihong komwi, e mahmahsanih emen ih. Pwuhk Sarawi mahsanih, ni ansou me Koht wiahda soahng koaros, ansou me wiahda tuhpene kan e mahsanih e mwahu, wiahda mwahu kan e mwahu. Kumwail tamataman ni ansou me wiahda, ihs me tamataman? Dahda mwo? Uhdahn mwahu, pwehki dah? E kilangada ih rehn Adam. E mahsanihada ih rehn Adam. Ih kahrepen mahsanih, uhdahn mwahu, oh uhdahn ngehi mwahu, oh uhdahn kowe pil mwahu douluhl. Amen. Ih Koht me kitail papah met. Ih Koht met. Kaidehkin emen Koht me pahn kohdo wisik lepin tuhke pwehn poaki kitaildi, soh. E sohte kohdo poaki kitaildi. Ih kahrepen Sises mahsanih, ngehi sohte pahn kadeik uhk. I kamehlele mwein lih. Ipru 1:14. Eri dake en tohnleng kan, irail koaros iei ngehn kei me kin papah Koht. Ih papah Koht. Oh me Koht kin ketin kadarodo pwehn sewese irail kan me pahn ale komour. Kilang, ihte ngehn me papah Koht mwo, Koht pil kadarodo en pil papah sampah. Ihte ngehno mwo, pwe ihte tohnlengo mwo. Dene dake en tohnleng kan me ngeder, me kin papah Koht. A dahme Koht wia? E alehte same angels. Kadarodohng irail kan me pahn iang sohsohki mour soutuk. Irail kan me Krais mier loalarail. Ihte tohnleng kan mwo. E sohte nda kisin tohnleng me andikapw kan, kumwail kohdihla sampah, pwe mehn sampah andikapw. Soh. Ih tohnleng me papah Koht nan mwoahl sarawio, ihte tohnleng me kadarodohng komwi oh ngehi. Pwehki dah? E poakpoakei komwi. E men pwalei komwihdi. E men sapwellimankin komwihla. E men komwi en wiahla uhdahn sapwellime. E sohte pahn kaloke komwi. Ma komw pahn soikala limpoak wet, ih ansou me komw pahn lelohng kalokolok. Ma komw pahn soikala limpoak wet. Kitail mihmi nan mwehin limpoak en Koht rehn Krais Sises rahnwet. Oh rahnwet Koht sohte men kadeik uhk. Sohte wehwehki dahme ke wiahda, ihte Koht men wia, ken koluhla, weleakapwala, oh uhdihsang wia me suwed. Ih me Koht anahne. Ahpw e poakpoakei komwi, e uhdahn poakohng komwi. Dene I ntingihdi adomwen nan pahiet. Oh wasa tohto nan Pwuhk Sarawi, wasa tohto. Kilang, atail kilang Koht inenen weksang ihs Koht. Ia me kitail kin kilang Koht? Kitail pahn lokaia mehlel pene, eh? Mie wasa riau mie me kitail kohkohla ie. Ehu adaneki ehl, ma I wehwehki, a ehu adaneki paradais. Wasahte riau. Ke kamehlele me tohto pahn kohla nan ehl? Ke dehr suwedki. Ihs me kamehlele me tohto pahn kohla nan ehl? Kauwada pahn. Ihs me kamehlele me tohto pahn kohla nan paradais? One, two, three, four. Dahme kahrehda ma I kamehlele me tohto pahn kohla nan ehl? Pwehki Sises mahsanih me ahl riau mie, ehu ahl tehlap, a ehu ahl tersek. Eri Sises mahsanih me mengeder me kin keid nan ahl tehlap. Eh? Kilang dahme kesempwal kitail en wehwehki Pwuhk Sarawi. Mengeder me kin keid nan ahl tehlap. A dene me malaulau me kin keid nan ahl tersek. Amen? Sansal, eh? Ia wasa Sises Krais poadokedi ahl ohpwuo? Ia uhdahn wasao, ia uhdahn dohlo? Kolkoda. Ia wehwehn Kolkoda? Wasahn tihn mengei en aramas, wasahn mehla. Poadok ahl ohpwuo, pwe ntahn mour en kerediong wasahn mehla, oh komourala mehla koaros me mi wasao. Amen? Ih kahrepen ah poadok ahl ohpwuo wasao. Wasahn tihn mengei en aramas mehla. Ih wasao me aramas tohto kekeid nan ahl tehlap. Ahpw mie roadblock ieu mi wasao, oh weliakapw wiawi ni lohpwuwen Krais. Kitail weliweliakapw, kitail pwurpwurala sang. Mehlel me momourin pohn sampah wet, aramas tohto me weweidki pein insenarail. Ahpw iang kamehlele me mwohn mehla mie wiepe Koht kaunopada aramas en kak weliakapwala ni lohpwuwen Krais. Ngehi sohte pak ehu pahn kamehlele, sohte pak ehu. I sohte kak kamehlele me Sehdan kehlail sang Sises Krais. I sohte pahn kamehlele pak ehu. Sises powehdier, Sises kehlail sang, a doadoahk mwahu sang dahme Sehdan wia. Sohte pak ehu pahn kamehlele me ahn Sehdan doadoahk mwahu sang ahn Sises. Ieu me ke anahne deliver sang loale. Ke dehr pwongih Sehdan, kamehlele me e pahn win diren aramas. Soh. Sises me pahn win. He is a winner man. Kitail kalap kokoulki. Jesus is a winner man. Ahpw nan atail madamadau kitail oh lahpo nan ehl, lahpo nan ehl, ehute nan ehl. Koht sohte men kitail en kohla nan ehl. E sohte wiahda ehl ong kitail. E wiahda ehl ong ngehn saut kan me pisiken sang nanleng. Sohte mahk ong pwihno. Pwihno sapwung, kohkohla nan ehl. A Koht demonstrate sapwellime mahk ong kitail. E aluhla ih kesihnenda nan wasao. Dene soangen lokolok kan koarusie me kumwail pahn ale, I pahn ale. Ih kahrepen sapwellime Ieroso. Kumwail kilang? I ndaiong kumwail rahn teio me Sises Krais, ni ansou me re poaki Sises Krais, ni mehlel Pwuhk Sarawi kadehde, me e sohla likou. Komw wehwehki? Nan kasdo kan me re kin wiahda kisin kundosi, kohda ni kisin 2 by 6 ka, kaidehkin ih mwomwen dahme Pwuhk Sarawi mahsanih. Kaidehn. Kahrepen ah sohla likou, pwe komwi en likouda. Pwehki komwi me sohla likou. Ihp Adam me kilisouda nan mwetuwel. Ira me kilisouda. Ahi kahrepen Sises Krais kohda alehda. Sohla likou, kilisouda. Pwe komwi en ale likou reirei. Me pein ih kaunop ong kitail. Robe of righteousness. Ih kitail me pisiken sang nan mwetuwel. Ih kahrepen Sises ketido, ah aramas ko, ah cousin, ah uncle, auntie, irail me reject Sises Krais. Mehn Suhs, re sohte alehda. E ketila ih mahsenla dene, Serusalem, Serusalem, ia uwen ahi men pwalei kumwail ni duwehte litok men komw pwalidi nah kan, ahpw kumwail soikihla. Ah peneinei, ah aramas oko, re soikala. Kahrepen arail soikala, pwe kitail me soikala, kitail en kak pwurehng alehda. Koht en kak pwurehng ale kitail. Ih wawaki kan me mi reh me kahrehiong kitail pwungla. Ih nta me kerediong me kahrehiong atail udoudda. Lipalip kan reh iei kamwahulahn atail soumwahu kan. Atail soumwahu kan. Ih kahrepen ah kohla nan ehl. Mwein I sohte anahne sair met, pak en ehl siluh mie, e lel wasa me keieu sakanakan ni sampah. Ehl wasa me keieu sakanakan. Pwe ma mie aramas men dokodoke wasao, Sises pil pahn pwainda dipe. Sohte soangen dihp ieu me ke pahn lelohng sampah me Sises sohte pahn pwainda dipe. Dihp ieu me Sises sohte kak pwainda, ma ke sohte alehda ih. Ihte. Eren neitail kan. 18:33, I men wadek ong kitail ehu iren Pwuhk Sarawi. Ong atail kan. Hallelujah. Kohla ko wadek Melkahka 9:8, iretikitik 4. Dahkot aramas me komw kin ketin kupwukupwure? Tohnleng komwi. Aramas mwahl me komw ketin apwahpwalih? Komwi me kin koasoanehdi aramas pwe komwihte me re pahn papah. Komwi me ketin kamwarehkin irail lingan oh wahu. Nda lingan oh wahu. Ihs me kamwarehkin kitail? Koht me kamwarehkin kitail lingan oh wahu. Okay. Ih ire wet me kasalehda lokolok me Sises Krais anahne. Melkahka 22, iretikitik 12. A imwintihti ngeder rasehng kowohl kei kin kapeliel, irail koaros kapeliel, iei rasehng kowohl kommwaden pasang. E koasokoasoia demon spirit. Re sarapasangier duwehte laion kei me kin werwer oh men dapeng iepeseng. Iretikitik 14, Melkahka 22. Solahr angi, I rasehng pihl me udekdier nan pwel. Tihkat koaros peselpesengier, mohngiongiet rasehng kiriht me peipesengehr nan mesenedi. Nan kapin wereiet ngalangaladahr duwehlahr pwelpah, oh loweiet pasadangehr pahn ngetengeteiet. Komw ketin likidmelieialahr nan pwelpah pwe I en mehla. Pwihn en aramas suwed ehu kapeliepenehr, rasehng pelin kidi ehu me kohkohdohng ie. Re ngalispenehr peikat oh neikat. Tihkat koaros sansaldahr. Eri, ei imwintihti kan kin kilikilang ie oh kankakil ie. Iretikitik 18, re usuhski ei likou kan oh nehkpeseng nanpwungarail. Ahn Sises likou ko me re usuhski ni lohpwuo, komw wehwehki? Irail nehkpeseng nanpwungarail. Kahrehda koasokoasoia Sises met. Re usuhski ei likou kan oh nehkpeseng. Ih lokolok me e ketin wia, pwehki komwi oh ngehi. Pwehki e sohte mwahuki komwi en ale lokolok. E mwahuki ih me pahn kohla pwainkin komwi, pwain kitailda. Pwe e men kitail en pwurehng alehdi fellowship wet ong Koht. Kitail en kak alialu koasokoasoiong Koht, oh Koht pahn mahmahsanihong kitail. Koht pahn kapai kitailda. Ahpw kitail anahne adjust nan atail madamadau. Amen. Omw sansal. I pahn koasoia wasaht, ma mie iren keinemwe, ma I dehr suwedki. I pahn luhwei kumwail ong lesen en wihk kohkohdo, uhdahn kesempwal, pwurodo ko iang ko. Kesempwal. Ih met me I tepda oh ritingada, pwehki kesempwal ong souleng men en kak momourki mouren powehdi pohn sampah wet, anahne en iang wehwehki soahng kat. Kahrehda I luhwei ong wiepen kohkohdo. I pahn koasoia wasaht, ma mie iren peidek. Soahng koaros mwahu, kumwail wehwehki. Tamataman mwahu. E sohte kailongkin komwi. E sohte kohdohn likwerei komwi. E sohte kohdohn keriai komwihla. E kihsite mehkot. I iang tikida, ngehi iang rongorong me Koht, Koht en keriahla aramas. Sapwungte riahla, sapwungte riahla. So, e sohte men keriai komwihla. Ei, e pekipeki komwi. Pein ih mahsanih dene ma sihpw 100 mie, 99 mie, a emente me salongala, dene pwilikihdi me 99 o, kohla rapahki mehmen. Uhdahn limpoak douluhl. Dene ni ansou me ke pahn diar, ke pahn pwekada pohn mwarmwarohng, pohn pwopwongen, perenda pwe ke diar lahpw salongala. Sihpw salongala tohto mie. Me sihpw ko, ih me re madamadau likio, sansalong seli, re kangala pwurodo, pwurada kamakam. So re sohte pahn kamakam. Koht sohte pahn kamei irail. Koht pahn ale irail, oh kasamwo irail, kihdi madau ohla kan koaros, oh wiahda lapalahn kamadipw. Ih Koht me kitail papah me I ekis mwur ritingohng kitail. Koht en limpoak, Koht en mahk, me diren kalahngan, ahpw Koht sarawi. Ihte me pekida rehtail, dehr wiahda dihp. Dehr wiahda dihp. Ihte me peki rehn Adam rahn. Dene dehr kang wahn tuhke. Kang soahng koaros, dehr kang wahn. Ihte me peki rehn liho. Kohwei ni popohl, I mahkohng uhk, I sohte pahn kadeik uhk. Dehr pwurehng wiahda. Ihte me peki rehn liho. Dehr pwurehng wiahda. Eri atail kaweid soutik en rahnwet met, iei kapakap me Koht mahsanihong komwi. I pahn pekihda kitail en kauldihla, ahpw kaulen. I pahn pekihda rehn Brother Sos en kapakap oh kairala atail pahn soutik en rahnwet. Hallelujah. Kitail kauldihla, ahpw kaulen mwohn atail kairala. Oh, yes, Lord.